khai dibo, ready kuri loise. Etu ase, moi maiki pura banai dise. Cho. Hello guys. Aji toh moi jal maribole jai ase de. Nodi de, etu ase nodi. Etia rasta de jai ase moi. Aro etu dekhabo para nai, jal tu moi online de pura lua la ase etu, online na. Hoile eman bhal tu nai, hoile bi loise, loise ki koribo. Mehen ase. Aro age te ekta moi video upload kuri kena auto delete kuri dise, views bi 1000 plus jaise na. Hoile apni khan sob jane ase. Etu moi nijor bana la nohoile YouTube khan la tai khan notun update ahise na. To moi najana to video upload kuri rakhise. Ena kuri na public kuri dise na. Hoile piche te tu moi bi saisile moi la voice tu moi kotha koa khan tu na kunba tu ula nai. Aro kunba part te tu ulaise hoile bi etu bi English na. To etu tu moi pura kura la nohoi etu pura. Etu video upload kura tu moi delete kuri dina aro second aro upload kuri dise. Auto setting tu moi check kuri na etu change kuri dina moi aro re-upload kuri dise. Etu pura etu moi pura bana la nohoi, etu apni khan jani bole etu koi di ase aro. Etia moi etu nodi te jai ase, rasta te ulai jai ase na. To mas maribole ase. Video loi kena apni khan ke dekhabo paribo nai najane, hoile bi para tak tu pani bi bishi kum ase ajikali tu na. Aro manu khan koa tu mas tu pa ase koise, etu pura jai kena apni khan ke dekhabole ase. To video skip na kuri kena sai thaki de. Rasta etu ase, etu kheti la rasta ase. Moi khan kheti la rasta alag aro etu la alag ase de. Sai lobi kuntu jaga te jai ase moi dikhai di ase de. Cho. Pani bishi kum hoi jaise aro pani tu ekdum sapha hoi jaise. Tate jai ase de. Guys, age te moi jaga dikhai dia wala tu punchi loise de. Etu ase. Etu jaga dikhai thakise de apni khan ke. Dikh raha hai na? Yahi jagah hai. To guys, main yahan se jal mar mar ke nikal jayega. Baad mein to is side mein aana nahi padega na, isliye abhi is side mein mar lega, uske baad usko side mein jayega. Moi piche te tu iphale ahibo naparibo, tate mari mari kena jabo etu pura. Yate ek baar mar lobo. Ena kuri kena aro niche jai kena tate pura mari mari kena ahibo. Thik hai, to dekhte rehna. Dekhai dibo. Etu na. Etu ekta, aru etu ekta, duita paise de, duita. Wah. Opor te jabo etia toh, etia opor te. Niche te na, niche te pura mari mari kena ase. Hoile mas nai nai, manu pura mari kena ase ola. To moi opor te mari kena jabo de. Iman paisa guys, sai lobi. Ghor te bhal para dikhai dibo de. Pani bishi ase aro etu na net maribole jaga bishi komti ase na, pani bishi thaka para. Oi, sai lobi. To moi etia olai jabo. Rasta te ene mushroom na, mushroom season ahi jaise, etu para rasta te mushroom sai sai kena olabo, sai thakibi de. Moi maiki ahi ase etia. Banana kati kena loi jabole ase duijon. Moi jun. Moi etu tu jaise, jal maribole, etu tu jaise. Tate mari mari kena mas pa nai, aro moi khan bosti la etu Horoki nodi na, tate mari mari kena ahi jaise. Ena kuri kena kali porsu bi time nai etu para banana ekta paki bole ase etu para, etu kati loi jabole. Maiki ke mati kena aise tai, ghor te para. Tai tu yate moi ke rukhi bole dibo. Ekta ase, bishi ase hoile bi na, pakia khan tu nai aji kali tu na. Khali ekta he ase. Tu moi etia tu moi la banana farm te jabo. Ena kuri kena etu kati kena loi kena ahibo. Sabi, etu sal te tu kheti kuribo napari kena char dise baba khan la tu na. Oi. Ja sal te moi dekhai dise na, pani la nala tu mati giri kena thaka tu banabo na pari kena char dise. Next year te tu kuribo na nai najane hoise de. Hoise, olai jabo. Eta ghor te jabo. Moi kan te pura bukhi ase, bishi howa pura na. Maiki khan tu takot thakibo hoile eman tu nathakibo tu na. Olop dukh pabo etu para. Bishi ola tu moi bukhi kena olai jai ase. Cho, ghor jai kena aro olop kobo de. Cho, kiman paise dekhai dibo de. Eman paise. Hoile kafi ase etu na. Etu dangor khan kiman ase? One, two, three, four, five, six. Six, aro etu pathor mas ase. Seven. Seven. To jal notun kini kena mara ula ase first na. Etu para yate moi baba aro ama khan na tai khan logote para banai kena eke logote khabo de. Jetra ase. Ode khan ghor te ahi kena gusol kuri lishe, ena kuri kena. Etia tu moi la baba aro ama khan ghor te jaise. Moi la maiki tate jai kena bhat sat khan banai de. To tate jai kena bhat khabole ase. Mas olop ani dise na. To moi khan eke logote banai kena khabole ase de. Khai dibo, ready kuri loise. Eta ase. Moi maiki pura banai dise. Cho. Eta ase de. Aro ama khan bi ready kura ase khabole. Maiki moi jun tu khai lobo. Eta ase beans. Aro etu lai pata. Olop khai dibo.